Majonezowa babka. Puszysta i delikatna. Czy wiesz, że majonez może być sekretnym składnikiem idealnej babki? To ciasto jest niezwykle miękkie, wilgotne i długo zachowuje świeżość. Przygotowanie jest szybkie i proste. Składniki: 6 jajek, 1,5 szklanki cukru, 1 szklanka mąki ziemniaczanej, 1,5 szklanki mąki pszennej, 1,5 łyżeczki proszku do pieczenia, 1 szklanka majonezu, 1 cukier waniliowy. Przygotowanie: 1. Ubij jajka z cukrem na puszystą masę. 2. Dodaj mąkę, proszek do pieczenia i majonez. Delikatnie wymieszaj. 3. Piecz w 160 degrees przez 60 minut. Efekt? Doskonała babka na każdą okazję.